Urian ni Tuhan na hinaulongan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus taparade roha do pikirata dinalaho maparsaulion hata ni Tuhan di bagasan partikianon marsadani roha hita martanya kita. Moliate mahu pasah ruan nami tuho ali di bata nami di bata Jehovah jala parholong roha na sumurung. Di bagasa tiket Tuhan nami dinalaho taruli hamisian hatam. Todim parbadia ma nama dongani hami. Asa tung mangatusi hami di hatamon. Di bagasan Yesus Kristus martang yang totok kami tuho. Amin. Huriani Tuhan hata ni dibata nasar tuhita. Dienek maisian epagilium di si Lukas bidu 10 tolu. Mamuka maisian elsada masoh maisa tuai palimahon. Asa tapayut ihuk ma odo hata ni tuhata. Adong manaro ujui pabuahon tu ibana taringo tua kahalak Galilea. Na diduruson silatus do mudar nasida. Gabesaur tu na pinilehon nasida. Jadi nina Yesus mamangalusi nasida. Na diagam rohamuna do pardosaan halak Galilea martibakon salut halak Galilea. Ala songoni diahap nasida. Hudok ma dihamu. Dang anggo somuba rohamuna. La songoni do hamu magumuse. Manang nadiri hamu. Anggo na 10 walu halak. Na mate ditinggang palas-palas na disiloam. Parsalaan siyan sudi pangisi ni huta Jerusalem. Hudok ma dihamu. Datung. Anggo somuba rohamuna. Lasongonido hamu mago muse. Ido yang usahana. Dihita saluh na kadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus di hita halak batak tontu nunga adong sada konsep di bagasan parngoluon talumobi ma taringot tuhamatean. Sudina kita halak batak ta igil do molo mate nian mate dung sarmatua ma. Unang mate poso, unang mate makar. Alana adono pamikirio di hitahlak batak jol mana mate saur matua oma jol mana tarpasu-pasu. Gajak umurna marhasota sudia kanakonna mate saur matua. Nah konsepon nunga adong di halak batak. Ditiki so adong dope ugamo ha Kristenon. Nga dong konsepon. Basa adong ima konsepi. Di bagasan tangiang ni halak batak. Manang di bagasan akka pangiduan. Molo na mate poso na mate makar dua kali na asing. Gabe tubuh do akka lungun ni roha, jala tubuh do akka pamikirion, akka jol mana mate posoon, na mate makar, manang na mate topuon, uhum do na masa di bagasan parngulo dinasida. Alai molo mate saur matua, luar biasa, na tarpasu-pasu do. Aleni somalna molo dihita halak batak. Molo nunga mate saur matua. Dang pola lungu beroha. Ala molo mate poso. Lungu kied do roha. Poda napi luar biasa doa kapoda napi nasahat. Hape amanginang. Di adopan ni debata. Narikot. Dada. Songot dia parmateta. Ala nariko ima di debata sa sitong na. Tu dia do. Hita moludung mate. Dan adong dapat kepastian. Molo mate saur matua.
gabi masuk surga. Mate poso manang mate makar, manang mate topu gabi masuk naroko. Nah adong kepastian ni. Nah pasti di do ima Tuhan Yesus Kristus. Nah sajulma na mate di bagasan haporsia tu Tuhan Yesus Kristus. Nah sida do gabi panean di haluaon manang di ngolu na saliling nililing na. Dihita kadamang do dainang nenolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita na saat tuhita di apala partikianon totu di pasahat halak Galilea do sada peristiwa tu Yesus. Mangalu-alu nasida ro nasida maporus tu Yesus di do nasida adong ima halak Galilea na mate di duruson mudarna di bani masilatus. Di bagasan pamikirio di nasida kana mate topusi songoni ima alani uhum ni dibata. Alai dung di pasah nasida akabaritai gabe di patu-patuhan Yesus do pangajari tu nasida. Dan gabe di pitori Yesus pamikirio di nasidai. Dan gabe di do ima Yesus toho do padok munai. Akana mate to uhum ni debatado. Bahkan di bagasan pangajari na pinatupan ni Yesus. Di ba Yesus do musenang. Mana di paboto Yesus do musenang sada peristiwa. Taringo 10 hal na tong mate. Nahonatipa. Alai suku-suku ni Yesus tu aka naroma nopot ibana tu ala Galilei. Di do ibana do. Diripu hamuna halak Galilea. Ujahat manang upar dosa siya kamuna. Mulut aja amanginang di bagasan naik dapat dua honi. Jadi ni na Yesus memangalusin. Na diagam rohamuna do pardosan halak Galilea. Baru di bagasan naik palimahon. Di do Yesus do musenang. Na mate tinggang palas-palas na disiluan parsalah sesude pangisi di hutan Jerusalem. Di do Yesus nang songoni konsep na. Dada jolma na mate topu. Dada jolma na mate di duruson ima silatus mudarna. Manang dada jolma na mate ditinggal palas-palas di siluam ala uhum ni debata. Alai na didok di Yesus. Sudinang jolma. Mono ima dang dipatikos dirina. Mono dang adong hamubau ni roha di bagasan parngulona. Gabe dapat uhum ni debata do nasida. Naneng dohono ni Yesus disi amanginang. Unang adong pamikiron na salah. Unang adong panguhumion. Unang adong pamitioro diri. Unang gabe so kita musen halak bata na songon hudoko kami nagkaningan. Molo na mate sarumatua o majul manatar pasu-pasu. Ale molo na kana mate topu. Na mate makar. Na mate poso. Ale adia ka uhum. Amanginang. Sudah nang jolma di tonga-tonga ni portibion. Manang na mate topu pe ibana. Manang na mate sarumatua pe ibana. Mono dang adong akahamu bau ni roha. Totong uhumun ni dibata. Jadi nak kita dia pada partikianon. Narumikot na neng dohono ni Yesus Kristus tuhi taganuk marsada-sada. Bohado ngoluton. Saliling mangulu hita. Saliling dihasenganok kita. Tapake mangulan akalomo ni roha ni debata. Asa unang mati anok kita di uhum debata. Naujor bu sa sitong na. Nunga mate ibana. Ala niya kapardoson na. Alai. Dung roh Tuhan Yesus Kristus dapat dua lion. Dung di patu-patu Tuhan Yesus manguhumi salut na jolma. Di uhum musay hita. Manang mate musay hita majalo hamatean. Saliling nililing na. Oma
naujorbut. O mana sa sitong na naik konta pasiding di bagasan parangolota. Naik kota igil amanginang. Molo nungaro ari paradesoy. Ari paruhuman ni debatay. Gabi parto hapita di harajaon na pinatupan ni Jesus Kristus isa diri. Dihita kadamang do dainang. Hubar tu ujahan nasa tuhita dia pala partikianon didok marhamubaw ni roha asa unang mago manang bahasa Indonesia bertobat agar tidak binasa. Ahado na nang dohonon ni jamita tuhita ganuk marsada-sada na parjolo sahali dipangido ima Jesus Kristus dakkolang tuhala Galilea naro manopot ibana. Ale doh do tuhita ganuk marsada-sada. Asa sudina kita adong akka hamubaw ni roha di bagasan parangolota. Bertobat manang hamubaw ni roha berarti adong paimbaruhon pamikirion, paimbaruhon roha, paimbaruhon pangalaho. Mono na salaon amanginang ngolutta pamikiriota pangalahota dang sarobang dopedo akalomo ni rohan di debata alay dipangido matuhita di bagasan partikianon asa tapauba masalhunay. Mono Jes madoko di bagasan buku di Matius bidutolu ayat 2 di doa mana bertobatlah karena kerajaan sorga sudah dekat. Mono di bagasan turpukon marhamu bani roha ma asorang mako. Berarti dipanggil tuhita ikon adong hamu bani roha, hamu bani pamikirion, hamu bani pangalahon. Ikon sarobang mahita doho ima Kristus it sadiri. Asa gabi parto hapita di harajaon ni debata. Asa unang gabi ima durus mudarta. Kristus nungarotu portibion. Madurus semudarna di dolok Golgata humokop pita. Manobus sita. Mata imat Tuhan Yesus. Asa mangolu hita asa gabe partoa pita. Unang tasya-syahon. Mana unang taparsuada. Holong ni Kristus nang manobus sita manginang. Unang taparsuada holong ni Kristus nang manesa dosatay. Alay ikko ni ma adong ma hamubaw ni roha di bagasan parangolota. Amanginang memang jujut do di tonga-tonga di parangoluonon sa jujut di tamamitori diri. Tabereng dongat tamarsahit mampus so alani dosa may. Tabereng dongat tay matar tutuk mapus so mate ho. Ala ni pangalahom bay. Napadua ho dipangido di batatu hita. Marhamu baw ni roha. Di bagasan Yesus Kristus. Ima dang adong beroha manguhumit wakadongan. Jadi molo tadokon amanginang. Nungata pauba rohat tata pauba pikirat tahu bartulomo ni roha ni Kristus. Ale sajot depe ima manghumyak kadongat ta kita berarti dang adon depe hamuadita berarti kita belum bertobat. Tapi orang yang bertobat itu dia tidak lagi hidup di dalam penghakiman akan sesamanya, tetapi dia hidup di dalam kasih dan kepedulian kepada sesamanya. Molo tartutuk dongan ditugu dang didoko mate ho mampus so molo tartutuk akka ima nama kosomihita tatangyakon asa sehat nasida molo tartutuk humalyangta taajari nasida tatiroi asa mardala di bagasan nakatigoran. Ima jolma nang muba di bagasan Kristus atau orang-orang yang sudah
bertobat di dalam Kristus. Na padua honda mangdai nang nalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Siatur po jami taon nang didot-dot hita gaduk marsada-sada. Jolma na marhamu baun ima jolma na berani mengakui akan kesalahan. Di bagasa sada Yohanes bidusada ayat sia didok-dok, jika kita mengaku dosa kita, maka ia adalah setia dan adil, sehingga ia akan mengampuni dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Maka orang yang bertobat, orang yang secara gentleman, secara terbuka, secara sadar, kalau dia bersalah, dia berani mengatakan aku salah. Salah maau. Dang beda horota alenyodo ka jujur di tasawda mangina. Masalah itu alenyodo nagabi hula songonon. Alenyodo. Seakan-akan dia tidak menyadari kesalahannya. Seakan-akan bahwa dia melakukan kesalahan itu karena orang lain. Songo si Adam do si Hawa. Dang tor adong hata di si Adam. Ima tutu Tuhan hulao si pati mi daong. Ale do koni mana parupuan ido. Pangalau di siada mo mana jojo ima tatiru. Hape di do Kristus dang songoni be amangina. Di do hata ni debata kalau kita bersalah maka kita ikut mengakui kesalahan. Karena dikatakan jika kita mengaku dosa kita maka ia adalah setia dan adil. Sehingga ia mengampuni kita. Dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Hanya orang yang mengakui kesalahannya lah yang akan menerima pengampunan. Baik dari Tuhan, baik dari orang yang kita lakukan kesalahan kita. Hal ini amanginang. Molu ngatadokon marhamu bani roha. Di tonga-tonga ni hapor syota. Iku berani do mengakui akan kesalahan. Napatuluhon jalan napar pudi sahali. Bohada jolma na manhabubani roha harus ada perubahan hidup. Perubahan hidup berarti mengalami perubahan hidup yang nyata di dalam ketaatan firman Tuhan. Mulai do ima Apostol Paulus di buku Rom bidul 12 ayat 2 ini, janganlah kamu serupa dengan dunia ini. Unang besar robak kamu do portibior. Berarti dipanggil do Kristus tuhita di bagasan turpukon. Bagaimana dia mengatakan kepada orang-orang Galilea ikon adong mahamu bauni roha. Jala dang besar obang. Dang be masa rupa. Budang do sonarion. Muba dinna alai. Pangalahona dang muba di bagasan parangoluan. Adong ma contoh sederhana. Adong ma sada ama ilustrasi do namanginangon. Mate ma amaton. Dung mate amaton sahak may mana tu paruhuman. Dibereng suru-suruan ma. Didok ma ikut tunarokko doho. Ale ni pangalhom na selaon. Jadi dipagi do amaton ma. Leo maju tua usali naik kesempatan. Asa berubah au. Suruh-suruh no pemedokon. Oke. Mono songoni hulepe tuh kesempatan. Jala molo mubah ho. Pasti matu surgu dohoninna. Mangulu mamu siamaton. Du mangulu amaton dipikiri mana ma. Dido ima suruh-suruhan ikon ima berubah doau. Torlama mana. Dijalui mana mahepeng tu inatana. Ikon operasi plastik menau. Neman lama mana tu Korea. Operasi plastik me mana. Nama tua yet do matok gawe poso alen operasi. Baru dung operasi plastik mana berdalem mamusay mana. Tertabrak mobil musay nang mati mamusay maton. Dung mati maton. Ido imana ma ngapasti mak suruh gobeau. Alai dung pajupang do ima suruh-suruani.
tor di bai suru-suru ni mai matu naroko. Suku-suku marohana. Ima tu simbolis na naroko. Wasa gabi itu naroko rap dohot tonin na. Baru protes memana musa tu suru-suru ni. Hodo madokon. Iko masuru guau. Ahme doko suru-suru ni. Hudok do memang to amang. Hudok do tuho na tua-tua. Alai huliat do ima kesempatan tuho. Alai dan ni paubaho pangalahom. Dan gabi rupamu neko nima paubamu. Pangalahom do ninna. Na dihita kadamang do dainang. Hamu baon na pinangido ni debata di son. Dan hamu baon ni rupa. Aleh hamu baon ni roha. Na mangoloi debata. Jadi sonari di leon nima debata do petuhita ganuk marsada-sada kesempatan. Di leon debata do petuhita partikian. Di leon debata do petuhita sonari ario. Alini kota pakke ma salu aka parngloto kesempatan non laho imam mangulan aka lomoni rohani debata. Asa mono mate kita. Di jo ima debata bartulomoni rohana. Dan gabe ima tunaroko kita. Alai gabe parto hak mahita di harajaon ni debata. Amin martanya kita. Moliate mau pasak roh nami tuho debata nami debata Jehovah. Taruli tuhak kami sen hatam. Dipengot to tuha tuhami. Asa adong hamu bani roha tuhami. Asa gabe parto hak pami di harajamu. Moliate ma diho Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu hita.